Personanan ku atraves di nan komportashon òf éksito ta bira un ehèmpel spesialmente pa e generashon hóben. Nan bon ehèmpel ta inspirashon pa otronan. Nan ta karga un mensahe ku ta krea atmirashon i motivashon pa lucha pa logronan den bida. Nos ta referí na nan komo role models. Atraves di loke nan ta kere, nan ta manda un mensahe ku por guia òf entusiasmá otronan den forma positivo. Hóbennan aki tin un balor hopi hopi grandi komo estímulo positivo pa nos hóbennan i e ta un di e programanan ku mas nos ta apresiá di e programa di Bo Bario. Nos a tuma tempu pa papia ku e muchanan i splika nan ku disiplina ta hopi importante, ku studia ta hopi importante i ku nos no yega leu dor di fásil. Si un bario plama fo'i otro por konsiderá esaki manera un komienso di e fin. Bo fibra sosial ta kai den otro i famianan ta kibra. Un tim ku ta parti di Ministerio di Asuntu General semanalmente a drenta barionan pa konosé deseo i nesesidatnan di e habitantenan. Esaki ta konosí komo e programa Bo Bario, un aserkamentu pa krea konsenshi i responsabilidat sosial den bario i tambe e aspekto di drecha infrastruktura. Den e esfuerso pa yuda koregí i remediá situashonnan a topa algun kaso ku a eksihí un aserkamentu speshal. Nos a topa tòg ku hopi kasonan kaminda ku tin hóbennan desorientá, hóbennan ku tin mester di un guia den nan bida, sierto estímulo positivo i basá riba esei tambe a bin e sociale vorming, e formashon sosial. Pero banda di esaki tambe bo ta mira ku e hóbennan aki ku por ta ta bai skol ainda no ta den e fase ku nan a desorientá asina hopi ku nan a bandoná skol, pero ku tòg si nan por haña un reenfuerso Trempan den nan bida di en un direccion sano pa cana cu esaki lo ta algo positivo pa nan. Ora referí no tin cohesion social pa mantené un bario huntu, ta importante comprondé cu no ta papia únicamente di aspectonan físico i estético di e bario. Pone infrastructura so no ke men cu bo tin un bon bario. Consecuentemente, a cuminsá incorporá aspectonan di recreacion i deporte den bario i becindarionan. Hopi bes hasi un diferencia entre bario i bisindario pasobra nos tin hopi aña ta enfoca ora cu nos ke decentralisa actividadnan deportivo o social cu nos ta hib'e na e nivel di e nucleo di e bario. Nos tin un centro di bario of nos tin un club grandi di bario, pero e bisindario cu ta net un poco mas leu di e bario, tin bes nos no ta yega y tog bo ta wak un necesidad hopi grandi pa den e bisindario tambe tin un actividad y tin un presencia di figuranan cu por stimula nan, cu por duna nan tog motibo pa tin cierto ambicionnan. Y p'e motibo ey nos a introduci e programa di e Panabol cu nos ta hiba den e bisindarionan. Nos ta hiba nan riba un area gewoon liber den un bario na, supone na Semelestraat den e Casa di Pueblo na Noord of nos ta hib'e na un skol ku Kwize School. Nos ta hib'e hopi den e bisindario. Awor e aspektonan di rekreashon den bario i besindario a haña un karakter speshal ku presensia di figuranan ku ta yuda duna un estímulo positivo n'e hóbennan. Inisialmente nos ta tin hóbennan den e mundu di futbòl manera David Abdul ku a bini for di Sparta, el bin biba bèk na Aruba i e ta forma parti di e Panabol ku e ta trese un elemento adishonal, apart ku e Panabol ta atraktivo, e hecho ku tin un strea deportivo ta forma parti di e clinic, e ta hasié direpente mas atraktivo ainda pa e hóbennan. I den momento ei a kuminsá wak rònt ku nos tin mas di e strea deportivonan ei i un sierto momento a bin den miras Jean Kingsale ku Major League player grandi di Aruba ku nos a mira ku Tawata ta trahando na Aruba, haciendo diferente cos, pero cu nos a mira un gran potencial den dje si e incorpora su mes den e programa di Bo Bario y yuda cu e estimulo aki di deporte, ser un role model den bario. Scucha di bo entrenadornan, nan no t'ei por nada. Nan t'ei pa haci bosnan un mihó hungadó y pa bosnan por siña di nan. Bon, dus kòrda skucha di nan i pa un dia mi por wak un di bosnan na Hulanda hungando profeshonal tambe, meskos ku mi. Awor nos tin tambe den e mesun ekipo di Bo Bario Jonathan Lake ku tambe tabata un estrea di futbol. I e hóbennan aki kada un, sea di beisbòl òf di futbòl, ku nan trayektoria ta un estímulo pa nos otro hóbennan. Mas o ménos dieseis aña, diesshete aña, mi ta ta topscorer kaba di futbòl di mas alto, divishon di mas alto. Dos aña tras di otro, mi a bira e oportunidat pa bai De Graafschap na Hulanda. I naturalmente den e promé tèst eerlijk e no a bai na mi gusto. E di dos tèst ku mi a hasi, e tryout, esei a bai kompletamente bon. Na aña diesnuebe 96, sinku di ougùstus, mi mester a raportá bèk na kampo di entrenamentu pa e tweede team di De Graafschap na Doetinchem. Pero te awe mi no a bai mas, e motibu ta gewoon nos a haya heimwee. Mi ta ta mucha basta di kas, sa, famia, mama, ègt pegá. Pero tòg mi ta kontentu, pakiko? Pasobra mi ta bisa mihó bo ta bas den bo kas. Anto nos ta zòrg pa esei tambe despues di disiplina, rèspèt, perseverá i mustra pakiko tòg nos ta diferente. I naturalmente nos ta zòrg pa esei tambe traha e nòmber na Aruba i tambe den eksterior. Despues di nada nos a bai River Plate, nos a bira kampion, a bai tambe RCA bira kampion, a pasa pa Britania. Den e kaso aki mi a bai Kòrsou promé pa Barber bira kampion tambe na Kòrsou. Imagina bo den play-off mi a hinka ocho gol den un par di wega i e top scorer di henter e aña tabata a tin diesdos gol. Esei tambe tabata impreshonante, e nòmber ku mi a laga atras na Kòrsou ta inmenso. I despues dje nan nos a bin Britania, mi a kohe tres kampion ku Britania, dos supkampion. I dje nan nos a sera e etapa tambe kaminda ku nos tin ku ultimo dos golnan ku tambe a keda grabá den e pueblo di Aruba. Jonathan Lake, futbolista talentoso di Dakota, ta kompartí mérito ku beisbolistanan di e taya, manera Radames Dijkhoff i Eugène Kingsale. Awor den e tim di Bo Bario, hunto ku David Abdul, ku awe ta coach mas hoben di Estrella Hoofdklas. Ta ku e ekipo aki el a bira kampion na 2006 i a yama atenshon di Hulanda pa un tryout. Promé ku un problema di salud ku a para su karera, e tabata e úniko rubiano ku a hunga den Lifida i bai Hulanda i drenta Eerste Divisie, den un klup profeshonal. Dia mi fecha natal, nan a bisa mi ku Abdul, welcome to Sparta. Anto esei tabata un regalo di mas grandi ku mi a haña, algo bunito paso semper e tabata mi soño. Anto mi sa e ta un soño di hopi mucha hòmber ku ta hungando futbòl, foral rubiano, rubianonan. Anto esei mi a hunga tres aña den e jeugdteam di Sparta i dia diesocho di yanüari 2009 tabata e dia ku mi a hunga mi promé wega den Eredivisie profeshonal, debutando kontra FC Groningen. Anto mi ta kere mi a hunga tres aña mas den e eerste team di Sparta, hungando kontra Ajax, Feyenoord, kontra Roy Makaay, Giovanni van Bronckhorst, Luis Suarez, Ibrahim Afellay. I e tabata un eksperensia hopi grandi, hungando dilanti sinkuenta mil hende, un De Kuip, un stadion ful yen. I p'esei mi ta sinti ku e ta algu, un eksperensia hopi grandi pa mi i ku mi ta kontentu ku esei. Awor Jonathan Lake i David Abdul ta den un etapa relativamente nobo den nan bida, kaminda nan a transformá den role model pa hóbennan komo parti di e programa di Bo Bario. Mi ta hopi kontentu ku esei. Mi ta bezig den barionan, bayendo den barionan, papia ku e muchanan den barionan, organisá clinicnan. Nos a organisá tres clinic di futbòl kaba ku profeshonalnan full gratis. Nos a hasié promé ku Demi de Zeeuw, ku ta un hungadó ku nos WK selekshon Hulanda. Nos a hasié ku Robin Nelissen, ku ta un hungadó hopi grandi na Hulanda tambe ku a pa Utrecht, Feyenoord, AZ. I nos a hasi un ku Joshua John ku a Champions League. I e kos di mas prèt, tur tres tin un konekshon ku Aruba. Un su mama ta Arubiano, un mes a nase na Aruba, un su tata Arubiano. I tambe nos ta bai e skolnan ku Panabòl. I Panabòl ta algu ku e muchanan ta gosa hopi di dje, nan ta hunga futbòl den dje. I tambe alabes ora nos na e skolnan, nos ta tuma tempu pa papia ku e muchanan i splika nan ku disiplina ta hopi importante, ku studia ta hopi importante i ku nos no yega leu dor di fásil. Nada no ta bin por nada, bo mester traha p'e. Nos tambe lucha p'e. Lanta meinta sinku or, bai jòg. Anto tur eseinan ta kosnan ku nan mester realisá ku no ta asina asina bo ta yega na algu. Bo mester traha pa yega pa yega na dje i esei ta e parti ku nos ta hopi bezig kuné ku e muchanan ku pa siña nan e parti disiplina i kon nan mester kiko nan mester hasi pa nan por yega leu i pa nan kere den nan mes tambe. Huiswerk. Ya, boso bo. Anda ora kaba ke sea esaki. Wak? Nos ta traha pa Aruba y tambe naturalmente pa e hubentud di Aruba cu di manera ta bisa ta direct bou di nos. Y nos trabou ta pa sigui haci esaki cu manera ta bisa pa buena marcha di e hubentud di Aruba, pa buena marcha di e pueblo di Aruba cu naturalmente tambe ta duna nos e support y nos sigur ta willing y brasa abri pa duna e partinan di nos experiencia y tambe nos experticio den e deportenan of e deporte cu nos cada un ta desplega of a desplega y naturalmente sigur mi ta hopi contento pa cu e acercamento tambe di nos Prome Minister pa nos por a labora tambe den e partinan aki sigur den e bario, parti social cu hopi cos sigur tin bo bario ta bezig cune den barionan di Aruba, cada un bario. Tanten nan ta consciente cu nan ta modelonan cu otro lo kier imita y cu nan ta inspira bon ehempel y respet, tin algun cualidad personal cu nan ta kere cu a pone nan e caminda cu nan ta awe. E parti disciplina den un deporte ta hopi importante. Bo por tin hopi talento, mi ta wak na Aruba mes tin hopi hobennan cu hopi talento, pero e parti disciplina ta laga nan na caya, e parti di yega na ora, ora un coach bisa bo algo bo mester scucha y y no lubida scol. Scol ta algo hopi importante, mi a caba mi John Wesley College y mi tabata bayendo colegio, anto net e aña ey tabata e aña cu mi a haña un chance pa bay Hulanda y mi a sigui studia na Hulanda tambe, Pero eenmaal ku m'a drenta profeshonal, esei tabata un fout tòg ku mi ke lo mi ke korigí hopi hóbennan ku bai hasié. Ora bo yega ei riba nan, no kere ku bo yega kaba, pasobra ta awor bo kuminsá i pa bo mantené bo skol. Esei ta algu ku ami no a hasi, pero p'esei ami a make mei i si tin un hóben ku ta bayendo awoki, ami lo t'ei pa splika nan kon si pa hasié. Pa mi e parti disiplina ta algu Importantísimo i semper nos a boga p'esei i nos a pas'el for di òf nos a haye for di nos grandinan kaba i naturalmente nos tambe tabata tinel i den nos kariera por a sinti esei tambe, disiplina, rèspèt i perseveransia di no give up i purba ta sigur un role model i kual mi ta kere ku awe nos tin e apodo aki ku tòg nos por bisa ei nos ta un role model pa e komunidat. No solamente comunidad di deporte, pero e comunidad di e pueblo di Aruba. Nos no tei ainda e bisa distraccionnan pa nos hobennan ta asina grandi y tin bes ta dificil ni con bon mayor bo ta ni con e bon bon e bario ta. Mi ke bisa tur e hobennan si bo ta kere si bo tin un soño pa bo bai tras di dje no laga niun hende kibra bo pero bo mester traha duro bo mester dedica hopi tempo na e soño ku bo tin y foral e parti disciplina den dje mentalidad I i bo skol. No lubida bo skol. Nunka, nunka, nunka no lubida bo skol. Ni si bo yega kaba, no lubida bo skol. Paso hay un dia ku bo lo mester bo skol bek. Nos mensahe por ultimo ta na e hobennan ku zet dor, sigui bai p'e, no laga yu hende kibra bo, mentiranan of trese palabranan pa desmotiva bo. Ki ora ku nan bin tapa oreya, sigui bai p'e, pasobra mi ta kere masha hopi mes. Ora un hende ta kere den su mes i kere ku e por hasiel i dun'é di kurason, di bèrdat di kurason, i mi ta kere nada dje mundu aki no por strobabo, solamente Tata den shelu.